ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅ ꯎꯍꯧꯕꯒꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯥꯅ ꯀꯝꯗꯧꯅꯅꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯎꯕ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯁꯤꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯃꯥꯒꯤꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕ ꯑꯃꯒ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯈꯪꯖꯗꯦ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯦꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯕꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯃꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯏꯃꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨꯁꯨ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯉꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯀꯝꯗꯧꯒꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯒ ꯈꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯃꯗꯣꯝꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯒꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯁꯤꯖꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯁꯤꯖ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯁꯤꯖ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯃꯀꯣꯛ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯏ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯁꯟꯊꯔꯦꯝꯕꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯉꯥꯏꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯟꯊꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯎꯗꯦ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯅ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯁꯨ ꯁꯨꯡꯎ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯇꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯥꯛꯏ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯅ ꯑꯣꯏ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯎꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯀꯥ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯅ ꯀꯩꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ ꯍꯥ ꯀꯀꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯂꯨꯈꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯅ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯐꯖꯅ ꯈꯨꯝꯃꯨꯀꯣ ꯅꯣꯏ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯟꯊꯔꯦꯝꯕꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯁꯟꯊꯔꯦꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯅ ꯍꯣꯏ ꯁꯟꯊꯔꯦꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯣ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯀꯧꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯅ ꯍꯣꯏ ꯆꯤꯆꯦꯗꯣ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯀꯦ ꯂꯨꯄꯥ 50 ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯅꯣ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛꯇꯁꯨ ꯊꯥꯕꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯜꯂꯤ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯑꯣꯏ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯅ ꯍꯣꯏ ꯄꯤꯒꯦꯕ ꯑꯁ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯗꯤꯀꯣ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟ ꯂꯨꯄꯥ 50 ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯃꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯣ ꯑꯉꯥꯡꯗ ꯀꯧꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯛꯏꯗꯨꯕꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯇꯥꯔꯒꯦ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯔꯒ ꯈꯨꯊꯤ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯥꯒ ꯏꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯔꯒ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯎꯕꯗ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯂꯥꯎꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯤ ꯃꯆꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯔꯨꯒ ꯅꯩꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯊꯥꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯤ ꯁꯟꯊꯔꯦꯝꯕꯤ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯩꯅꯦ ꯁꯟꯊꯔꯦꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯅ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯐꯝꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯈꯤꯁꯤ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯅ
ai chale yadre thengi nupi ado peri piri tawraga tamo sinkinuo aibu kauthora aga karigino chenkichibo hairaga nupi ado makhonga thillaga kaptuna lehori ima nangna aisibo asok thina popiramdana ai yum panba khanguroi ko nang pilo ko nang Thonglen ado prap lakpana mayum yauraduna magi kada famduna lei masil dasu morom rom soli nupi nena onaraga thora isibo fajaba ma thora abadi faidana kaidgi yongmo yongjaw manbi ama thora ini oima masaktu asaka saramdo madi maitan gumba sarambado mali Thonglen ado asumna morom soli asomdana nongthang mangol tafamaduda laijaga wari sanari laija tai saksarabo sari dadadi sadri thongawani ado wa ma haibiura kaiwano hairo hairoida khairi bani bako yare iphone thamagi ngai khu sagun khibasi mako isau pa haisini yare thamagi ai as dada ngai khu haibani adu buro laija do haige tawbaga nongthangi nakongda nupiya mana susut kappa makhola matar I nongthangna laija ngai khoko ai haglai ga torki laija wangang ba faunangdi phone ado fatlauna kakki laija na kari no pano sibo somdana nongthangna kanano haibani adu da family bado angaw biro nongthang nupi adugi manakta asum changsili nupi adudi susut kaptuna sumang masi aduda lairi nongthangna nangbu kanano nupi ado sunggung kumdabi tapna hogatuna konthong lomda thokri nongthangna kainuni masibu sonoga subusalani inaraga yenglubida hai nongthang nupi adugi matungda asum inaduna chatpana khunjingi lampak ado yausilai nongthang haujikti fattaba wakhal kaya masu khalai hais si tanja sidi lemna mangan basumdi mi haifit yenduna nupi adugi manakta tapna sangsilai nupi adusu mama yado sungun utti khongnangdugi makhongda famlaga mamai non thaduna tomina kaptuna lai nongthang taptha sanaduna nupi adugi lengsumaduda tap longna pai aduga tabro si kaiginoba nangna aikhoi sumangduda kaptuna leirambibudo si nangi pendabdo nungai tabado aingonda hayo ai nangi mating soidana pangi piklaba khonsilamada nang soidana pangbigadra nongthangna soidabi nupi aduna adudi nang mi halo hairabasu ngamgadrani nongthang ado swai lawi adubu ngeha khanjanai magi aningba afamasi hana thungnaba hotnagi khankri nongthangna khumai ngamni adudi nangna sana tomta khongnang sida thauri yaduna sijaba ngamgadra asi haiduna nupi ado mamai phatlai thurakpasida madamasida akibadana thallaba mamit ngorok ngawraga fanik amu ama setuna maya ado ingna hingak ngairaba tamthiraba thawai ado oiduna lairamli nongthang ima haina lauduna maningda hanbada santhauri kinaba usuk aduda tosinduna makong kubomado usuk aduda lenkri nongthang wana chaina do khangjari farana rabasu chaina do khang makong da lengli basayado magi areiba fangal puthokuna lauthok lamlaga hagolaga chengi haidana tawu mata masida tungdagi thawaiduna magi makong ado tap launa fakri nongthang makong ado fatfat kauthu I adubu nanthokpadi ngamjadi adubu mahaki makong aduda thauri gumba amana kisillaga soro khongnang adomda singsinki khongnangi masa amada khangsin singkhatkri nongthang pakatladuna kana kanbina ba haidana lauri adubu mana lauri bado kana matana tadi lamhanga oibana adubu singlena tawkhibagum sak manana Yaipisana gi asengwa masak ado fat onthora I nongthang mamit ado lauthokai munna yengi Yaipisana gi thawai ado pena noksari amuksu thamoi sokna kapjari
Nongthangda mamit ngaksang ngang yeng I Yaipisana wa amata haidi Nongthanggi mabuk aduda mahaki khuzila duna hogai I Yaipisana na adum nek hogai baga karom dagino khangaudi sekpi mayam ama Nongthanggi masada omsin kri madu ubada Yaipisana gi thawaya do piena nokchari Yaipisana gi thawaya do asum ngi hak lairam laga kanna nok laga lam khunu onduna chatkri Nongthangdi sekpi mayam aduna omsinduna masado machet chathok pa haurari Nongthang ado hauna laurum laga aroiba sor honkhri Asumna nongala tuna ayok angan masida ahal ama aniti walking la I lampak sida ngehak fam si haiduna famjari ahal singado asum wari saduna famlambadagi khongnanga duda karigumba ama yanduna lairibado uri ahal singado karino yengnu si haiduna khongnang hauribadu tam la I asum changsi lakpasida khongnang hauriba adwa yorokpasida khongnangda yalibasi karino haiduna munni yengnarami kona thangda Nongthanggi masada omsiliba sekpi singado puna paithokri matam sidadi khangli mi asibani haibado adubu asiba haksang asidi phibam thina so I thauri yalibadasu mathak makhaw onthok naragani masak adusu ihingna kanano haibasu khangdri asumna singlengi tamthiraba misi adugum Nongthang asisu hatuna thamlamni Nongthang sikraba matung tha ahumgi matung Thonglen tina jaba mamanaba aniyado misi sadana sikhibaduda kibaga wakhal nungaitabaga mahakti mapaga thokidri amaromdadi Thonglengi mapa masadusu fatraba laimu singaduna tamnaba yakhai tingaiba kayamasu Thonglengi mapa thoibaduna maiba khoilinga tanaduna karam tauna layasi khoiramgadabano makhoyu mangan khigani asi haidana amaiba khoilenga kupthana yengi amaiba khoilena lai singasibu mangan kinaba hiram amakhak natna laitri thoibana oja adudi kamdangdano maiba khoilena sum tawbani makha pholda maiba pikru kauba naha amalaibani mabu khana aigi nakta purau aigi ming pallu aina la khaibani adum khayu ma adum lakani aduga amana magi mabokna season naramba lyrics singamadi magi mabokna section season naramba sapu amasu laibani adu loini yawrakadabani madugi makhadi aina fanaba loina makhotnaragi thoibana fani oja ai ngamnaba soidna makki thiduna pusaraki asumna maiba khoilenga hainaraduna thoiba maiba piktrogi mayum thiduna fazana hainaraga maiba khoilengi manakta purai thoiba khoilen piktru makhoi ahumado watana jai maiba khoilena piktroda ibungo piktru marak thatna ojana takpiningba singado pumnamak takpirau nasana soidna makki honajagi maiba khoilena makha tarai nangina nabok aigina oja mahagna sizinaramba aina pura uhaikhiba singado loinamak purakpra pikrona hoi oja loinamak pujarakli asida laijari maiba khoilena posingado paiduna yengba loiratuna laigi asauba thau ama tawdrabadi yaroi haibadagi makhoi singado pulamna simin laminari maiba khoilen amadi maiba pikro aduna kana honabadagi sapu ahing maduda laifataba singado loinamak singsinduna amung hana thoglaktanaba haiduna maijaw hagotuna sapu adu mai matakta thangatuna ngawi asumna maibana kana honabiduna pumnamak adu taisinakri masigi matung matam khara laibaga thoiba ahalgi leina naduna laikhidaba tha ama hayakli Thonglen sung mathanta nga heuri yum masida nongmagi numini Thonglen ko gi yum mado thong kana thilai Thonglen sak saramadagi chakum dagi thorai Thonglena numidang sidabo kanabu oirigaba thongado hena kana thinbe helai Thonglena kanano nungdang sidabo migi thongda kana thilai sibo mapaldagi nupiya magi khonjelda ta Thonglen aini amukta hango thongasi
Thonglen thong ado fat hangma matam masida ngakna Santharembi yamung aduda phat chanchil I mani ta Thonglen aidi Santharembi ni Thonglen ngakna nangdi kamaina no ai khoi yung khangli basibo Santharembi na ta Thonglen madu kona sanarasi aibu nangi nupi oina amuktangdi lauksinbiyo Santharembi ado Thonglen da khangkon konsilli Thonglen su Santharembi ge mong mataududa mana su hanadagi ngausabaga mapa sap sakri Thonglen nokfe tawraga Santharembi ado lausile haibigi matagum makotuna tapna konsinbira I Thonglen he konsilakpaga Santharembi ado marau laina masi laife singduna nokfe tawra I Santharembi ado Thonglen kolambadagi masado fat inthuklaga ta Thonglen sumaina asum lairasi haibro Thonglen nokfe tawna ihe kawini he lao changasi ado nangbu saka sara abo Santharembi na sari ta Thonglen di sarabo Thonglen na sarambani nangsu khara saru sidana Santharembi na yarani ta Thonglen adum sabiruro ai kada adum ngairamagi Thonglen na hoi adudi nangna yadrabani na lairamako ai fatlo silagala agi Santharembi na hoi Thonglen sakum sanglaga sak ising saramba singado loisilaga wakhal nuaina kolika do phengdok lamlaga kada sanga I Thonglen sangak pasida Santharembi thongna odu hanglaga sakpham amada mitpham amada yengduna lei Thonglen na Santharembi Thonglen kauribado taramdi tamandabadуда Thonglen Santharembi adugi manakta sangsinduna lengzumaduda tap launa paiduna Santharembi mamit ngauraga lairambado hanagi sakpamda fat hanjinkhri tai loirabo Thonglen na loiri kai wakal khalibano ngasaidagi kawbu fauba tada kai Santharembi na ai wakal amada leiruri Thonglen na kai wakal khalloino wakal ga nuaitriro Santharembi na tawdeda shum leirambanida Thonglen na sida famo nang wa mahangi Santharembi na hango Thonglen na hayeng haidok pasat pasi kamdok seba Santharembi na chalalanuda aigina haibada kanamata laiti aduna sida luhongbra hongdabra aidi kaimta haijararoi Thonglen na phari adudi hayeng ahal khara tanaragi ado nangna yum tana nungdanga sida laibasi kamdongdano Santharembi Thonglen da fat yenga I saurangna nang aina yum asida lakpasi yamna yelabrani taungambini khalibro adumna khanba oirabadi ai kadai duroma satkragi Thonglen na as nang sidiko sum khangningduna hangmani warauriro Santharembi na asengmani ta Thonglen pungningi apamasu khangdi nongmakhak thengnakhi haidana aina nangonda changjapam laurubasi ai ikaira I hausikta ai nupini haiba khangi adubu aigi lambi lairaktabadagi ai upai leitraduna ta Thonglen di mafam asida changjarakhibani ta Thonglen di khangba lairabasu adum haibirao Thonglen Santharembi gi makhutta tap launa paiduna Santha ainga nanga ahanba thengnaba mikuptudagi aidi nangmu nungsikhrabani asuk kuibasi nangtabu thengnarabadi khan ai nakhoi lekaiduda nangbu sangba lakhibani thengnaba fangphide adubu isorna sanbiduna khangauduna nangna lakpasi haifam khangdana nungai nangbu aigi punsi asigi thaduklaroi nangna nungai roidaba wa amata ai amuk hana ngangaroi ado matamse thengli nangsu waram lagani pothanaba tawrasi Santharembi Thonglen da yengduna nokfe tawrumlaga hipthakri Thonglen sumangai asumna ngaihaki matung Thonglen ado tumthakri haiba hek khangbaga Santharembi ado mamit ado ngaurok ngauna fatlauna pangthura I